Nyob zoo na, hnub no thawj thawj zaug tuaj mus pom lawv cov tsawb. Qhab lej na hnub no na, qhab lej ntawm kuv lub neej nyuam qhuav pom npaj no. Peb tuaj mus tos ob tug neeg txhwj xeeb, ob tug neeg txhwj txhwj xeeb, yog peb ob tug nam ej na, ob tug nrov nrov nyob hauv peb lub zos. Sua tus ntxhais na, Sua tus ntxhais thiab wb tus muam tuaj mus tos no. Ob niag tuaj ua zog rau ntawm lub vaj tsawb no lawm no ces hnub no wb tuaj tos, tuaj tos rov qab mus tsev na. Nej tos saib seb ib pliag seb pom nkawd seb zoo li cas na. Nqa duab mus rau lawv saib tim seb lawv puas poob. Nqa duab mus lawv saib tias hauv peb lub kab no tsis muaj ob tug zoo no no mas. No mas thiaj yeej xwb os. Tam no peb tuaj nrhiav nkawd tsis pom li os, xyov nrhiav lub twg rau lub twg na. Hnub no ib hnub peb nrhiav tsis pom nkawd ces tas noj mov li os peb na. Noj mov no, nyob no noj mov no. Tsis yog, yog li. Wb ob tug Hmoob, Hmoob Lauj thiab Hmoob Yaj. Wb tsis paub, wb tuaj nrhiav rau txhua lub kheb mej puas pom, mej pom duab. Es tseem tsis paub muaj duab nej saib nej puas pab pom. Yog mas vaj tsawb no los mas. Ces lub khib ob no thiab lub nram kaus mom les nrad xwb. Khiav ua laib tuaj lawm. Nyob Paj Nyoos. Tab lawv yuav tsis qhia nej, lawv lam dag tias nyob no tab sis khiav nram vaj tsawb nplua nuj os. Tus tub hluas no coj tuaj. Nkawd tuaj nkawd. Nkawd tuaj nkawd. Nyob nrad, sib ntaus ces yog mas, yog sib ntaus. Tus me nyuam ntxhais ces nrog ib pab txiv neej, ib pab tub txiv neej ces pab ntawd yog tus me nyuam ntxhais koom muab cov me nyuam tub ib ntaus. Puas yog? Yog, yog sib ntaus ces yog. Ces nej tuaj nrhiav pab me nyuam hluas ntawd. Yog wb tuaj nrhiav ob tug ntxhais. Koj mus lem txoj kev ncaim qhov twg pais? Es nrog rau tab laj mas txog. Nyob pem toj no ces tuaj ib tog kev ncaim pab sab xis no ces sab laug ces neb npaj rau sab laug tod. Sab laug tod ces lub kheb lub kev ntev. Ua tsaug na, ua tsaug na sawv daws. Neb kuv tus tub mas thiaj pom. Neb puas kam coj ib tug pab coj wb pais? Nej pais nej pom kab, txog tom peb tod ntug tsab tod ces pais txoj kev txawm sab ntug yam ntawd. Txoj kev ncaj ntawd pais ces tib txoj ncaj ntawd ntua tom no ces mus kiag tom thib peb no tom thib no. Li ntawd ua tsaug na, ua tsaug na sawv daws. Ntawm no, ntawm no, ntawm no. Muab duab saib lawm lub poom. Muaj daim duab nkawd saib nkawd pom, neb puas pab pom ob tug ntxhais? Tab sis seb lawv tus, tsis nug tus hauv nab seb lawv thiaj pom. Es twb tuaj yuav zaub ces nyaj yuav pom thiab pob. no thiaj thooj ntawm ob tug ntxhais tom ob sab na. Nej puas pom? Nyob qhov twg? Nyob qhov twg? Nyob no, nkawd so twg? Ib yam lub sij hawm no nkawd cov khaub ncaws nyob qhov twg? Yog cas tsis nug nkawd tus kheej rau, yuav mus nug cov khaub ncaws li lauj koj. Es twb tias nyob no tiam sis nkawd nyob hoob twg na? Nej pab qhia nyob hoob twg os? No los? Xav luag tiag lawm, nrov npe tiag haib tiag na. Puas yog? Nyob hoob twg? Pab qhia saum. Ib yam tias ntxhais ces tuaj tseem tsis txim txiaj, peb twb tsis pub tuaj ces nyiag kev tuaj ces hnav kiag ib ce khaub ncaws tuaj na. Ces thiaj txom nyem, twb tsis npaj dab tsi li luag tej li cas tsis txom nyem. Tab tom los tid tej yawm. Ua yog nkawd xyov los nkawd puas mus pem a? Kom nws phob. Nkawd ib teg. Nyob tus ntsej muag ntawm ne. Koj tsis los tam sim no. Tsis mus khiav. Tsis mus khiav, khiav ces hlua khi rau tus ncej no no ho. Cas txiaj li. Nej nyob qhov twg, nej lub hoob mus saib xwb. Ha? Nrog tus nraug nyob. Txhob dag, qhia zoo a. Ob tug niam tub yog ob tug twg? Twg, nej lub hoob yog lub twg? Pab qhia. Koj twb quaj tias koj txom txom nyem ces nkawd tuaj tos ces rov qab mus tsev. Nrog niam txiv nyob tau zoo heev. Yeej yog hais tias tuaj no mas yeej tuaj khwv nyiaj mas tab sis yog peb muaj ib tug laus coj nej tuaj ces yeej cia tuaj tab sis tsis muaj cov tuaj nyob. Thaum ntej nkawd los lawv muab nkawd ntaus tid nkawd los nrog kuv nyob pem. Ib yam kuv hais nkawd peb muaj nyias, nyias muaj nyias ib xeem mas tiam sis peb yog Hmoob ntseeg ces cov xib hwb yeej hais rau peb tias txawm peb yog pes tsawg xeem los yog muaj tus ntsib kev txom nyem ko ces kom yus pab rau qhov yus pab tau no yog ces kuv twb kom nkawd nrog kuv nyob nkawd tsis kam. Ces nkawd khiav los nyob nram no ces kuv thiaj hais nkawd tias neb tsis kam nrog kuv nyob los tsis ua cas, neb mus nrog lawv nyob los nyob ntawm neb xav ces nkawd thiaj los nram no. Peb tsev, tu khoom peb tsev. Yog qhaub hli lawm lawv puas muaj nyiaj, tsis txog hli lawv tsis muaj nyiaj pab los? Koj pab nrog wb mus hais saib seb lawv puas kam muab txhiab pom no. Nkawd tuaj no ces nkawd tuaj ua hauj lwm tau peb hnub no ces neb ho tuaj tos no mus hais thiab kuj muab thiab. Ob lub txaj. Ob lub txaj no neb pw lub pem pw lub nram no. Pw lub sab nram no, ces cov me nyuam tub pw lub sab pem. Pab. Tus tij laug no peb sawv daws mus pem hais lawv puas kam muab txhiab pom nyiaj ne. Peb mus tsev. Tau los. Tuaj es yuav tsum hais paub mas thiaj li paub xa txhuv xa khaub ncaws paub, tsis hais li tuaj nyob no txaj muag lawm tej ho. Tej hoob no twb cov txiv neej nyob, nyob cas? Xiam xab lab tuaj ntxov li ntxov tuaj tos, twb tsis noj mov li lawm. Yog ib tug nyuam tub yam hnub kuv hais neb mas zoo, tab sis yog ib tug nyuam ntxhais khiav tuaj rau dig no tus xav phem xav ua phem rau yus ces luag tej ci ua phem rau yus los yeej muaj, tus tias yus ua luag tej yuav hais yus thuam cas los yeej muaj. Yog kawg. Pais yog lawv pais tsev ces pais rov qab nrog cov laus nyob tsev ua liaj ua teb, yog poj lus tshaj nyob rau dig. Kuv tuaj peb, kuv thiaj ua nab hu kuv tuaj ntxuav tsawb, kuv tuaj ib leeg nyob kuv twb tsis xav nyob. Tseem ntshai ib tsam yus ib leeg thiaj ua tej muaj khub lam ntxhov teeb meem rau yus. Nyuam tub txog leej pw pem no mas xyuas. Ob leeg pw pem no, ob leeg pw no. Ces tuaj nrog me nyuam tub nyob, me nyuam tub pw li no, neb xyov los. Rov qab mus tsev txom nyem los tseem muaj mov noj ho. Tej thaum yaum muaj cov laus tuaj mam tuaj. Tsuas tuav lub ris ntej. Ces nkawd lawv lub ris, lub tsho koj tus lub ne. Cov nyuam tub li. Peb niag Suav ces nws Nkawd ne thiaj tias ua zoo nkauj na no. Tam sim no tuaj tom mus tsev na. Neb puas pais tsev tsis pais, nyab pais koj? Ha? Ua tsis tau os. A Keej, koj tus aib xub nag los ne. Koj puas pom koj tus aib? Ntxuav tes noj mov ha. Nim dab vab no yom, suab nag ces suab nag lam qhov lam ua npaj no, yog lwm npaj ua ntxiv ces tuaj txog li no ces ntaus kiag tsis paub tias yam txaj muag tsis txaj li. Txawm ntaus tsis pub ntaus. Loj ntau ces ntxuav tes mas, tab hais kuv ntxuav tes ne. Tshuaj ntxuav tes. Yam nplaj tsev lus lus thiab cas. Ob tug ntxhais nrov nrov npe tuaj tos lawm. Tam no twb yog 11 moos tawm no mas tuaj pom tsis dog dig li. Es yog li cas lauj? Es nkawd xa mov cas na? Ua cas tham los? Ntaus neb los ntaus neb cov nrog? Ntaus koj. Hais ob tug hluas nrog pem Paj Nyoos ntaus koj. Tus kaus los yog tus txiv meej a? Ua tau Kaus tsis qhia los ntshe Kaus ntaus koj ne. Yog. Ces Kaus ntaus neb yog li no. Ua, nej cov liag ua teb. Tam sim no tuaj txog no lawv lub camp tshuav no, yog lawv lub vaj tsawb no ces lub tsev loj rau ntais thiab lawv qhov chaw nyob heev tshaj plaws thiab lawv lub tsev uas lawv mab cais los yog tias lawv ua khov kho nyob rau cuj no na yom. Ces nyob ntawm no na ces tam sim no peb yuav npaj mus hais seb tus txhais phaj xaj Suav no nws puas pab hais tus hauv nab seb puas muab txhij puas rau nkawd peb yuav mus tsev yom. Twg? Txhais phaj xaj los? Los Hmoob. Peb tham peb, peb. Txawj hais lus Hmoob. Nws yog Hmoob Suav. Ua mas mi yom, siav zoo tiag. Nyob zoo tij laug, yog tus no los? Pab hais seb lawv puas muab qhov nyiaj rau nkawd peb mus tsev. Koj pab hais seb nkawd lawv tus hauv nab puas kam muab qhov nyiaj rau nkawd peb mus tsev. Ib yam nkawd nyiag kev tuaj xwb tsis hais peb cov laus ua niam ua txiv paub ces peb tuaj tos rov qab na. Lawv laij ib hnub li cas nkawd ua tau tsawg hnub lawm? Tam sim no ces peb los hais nyiaj na ces nws tsis kam na vim yog nws tus txhais phaj xaj xwb, tus hauv nab tsis nyob los yog tus hauv nab pais Mees Koj los yog li ntawd ces peb thiaj li xav hais tias lawv laij ib hnub yog 70 phav kib xwb ces xyov puas tseem yuav laij thiab na. Yog tias koj ua hnub no mas lawv kuj muab thiab tiam sis yog ua hli no ces lawv tsis muab yom. Txwm hli mas lawv thiaj li muab ua hauj lwm nrog Suav nws tseem yooj yim na yom. Ces yog li ntawd nrog nkawd tham ces lawv nkaus li kuj tsis sib nkag siab thiab ces yog li ntawd ces peb ho nyob deb thiab ces peb yuav rov qab los mus tsev na, peb thiaj li kav liam peb tsis tau qhov nyiaj los puas chawj. Peb nrog nws tham ces nws hais tias kom tos hauv nab los tsaus ntuj, yog 6 moos kheej mam li sib tham na yom, ces 6 moos kheej nws los ib qho puag nrad los thiab ces nws yog ib qho deb heev yom. Siv lub sij hawm peb poj niam tsav tsheb xwb mas nws yog li ntawd ib ob xuab moos mas peb thiaj rov qab los txog ntawm peb vaj peb tsev ntawd zos ntawm no na yom, ces nws yog ib qho deb heev li na, ces nws nyuaj heev rau peb li os.